midagi mitte keegi seal muidu jama. No, et, ära kunagi vaata kaamerasse, kui sa midagi räägid. Me räägid ikka oma vahel. Oleneb, oleneb, jah. Oma, ega sa loengud, tulid sa siia loengud pidama. Ei, ma vaatan seda. Jah, Sandra, kui mind üks kõik. Me... Siin ka võtadud, jah. No, mis iganes, kui sa räägid, oleneb, kelle kui sa räägid parasjagu. Tere head inimesed, me oleme eetris väga huvitava ja imeliku, võibolla ka imelise projektiga. See on Laekvere Shampus. Laekvere Shampus seostub meile eelkõige, kes me sellele nime panime, Viru Folgiga. Miks? See on Viruma, siit on pärit luuletaja Sass Suuman, kes kunagi kirjutas luuletuse Laekvere Shampus. Ja luuletus kõlab järgmiselt. Pihustab aknoolisse tihlefossi, võtab, kukub. Ärgates kukub kärpsid surmaks. Mina loodaksin väga hästi, et Laekvere Shampus lahkub pauguga. Aga meie selja taga hakkab mõne aja pärast peale äärmiselt äge kontsert ja Ott Johanssonid on sinu väga vanad kamraadid. Ja mina mäletan näiteks nii sind kui Johansson eelkõige, kui ma olin hästi pisikene kataks umbes nii pikka värava mängust. Tõepoolest oli üks jõukene huvitav mäng ümber Tallinna linnamüüri. Oli. Oli. Võibolla seletad selle asja lihtsalt veidi lahti. Mm. Seda sa tehti aegu tagasi. See on rohkem 20 aastat tagasi. Alust. No vähemalt. Oja. Ja Tallinnas vist kokku 10 aastat. Lõpus paari pausi. Lõpus selle midagi revivali taolist. Et saaks selle kõik üles pildida. Aga vahepeal sama mõtte ja sama teostus ideina, see rakendus kõik mujal. Et mitte Tallinnas, vaid ka samamoodi sai lugude ja lauludega Viljandis korduvalt keilas, siis jumindas. Kuusalu kandis. Ja küll, sa oled väga aeglane, me kõik teame. Ja täsluski. Sai. Aga ennem, kui ma sinuga räägin, ma ikkagi räägin, mis see oli värava mäng ja miks olid Johanssonid mingil hetkel äärimiselt olulised tegelased. Ma tuletan meelda, et mitte ühtegi helikandjat ei olnud olemas, absoluutselt. Aga ma arvan, et väga suur osa rähme, kes seal käisid, teadsid ju peast laulu. Seda küll, aga noh, laululeved on keevad. Seda laulud hästi pikad, aga noh, regilaul üks laulab ette ja teised laulab kaasa. Laulileht ei olegi häda vajalik tegelikult. Ja kuna inimesed arvusid käima aastast aastasse ja kuna mõniga aasta oli sarnaseid rongi kõike rohkem kui üks, siis need laulud on paljudel ilmselt täiesti peas selle peale. Üks mingis mõttes oli ka asja mõte. Me rääksime siin korraks Käsmust. Kas sina värava mängul kunagi käisid? Ei ole käinud. Ma saatsin välja küll ja võtsin tagasi tuled ka vastu. Aga mul oli siis teised funksioonid ees. Nimelt? Ei no, omiku. Mis... Aeti kell 5 ülesse või? Siis vaja kell 5 hakati juba lõpetama. Omiku? Mis maala? Ikkagi. Siis kell me läksin välja. Nii ja naabilis. Värava mäng on alustatud päiksetõusuga, on ka lõpetatud päiksetõusuga. Ja Käsmus mõtlesime õigelik alusta päiksetõusuga, et muidu inimesed kukkuvad puu juuritate vahel, metsa vahel ninad puruks ja ei jõua isegi väikse loojamust. Mina paksin kohvi hommikul ja et nad jaksaksid välja minna. Topingu, ma olen see topingu mees. Vot topingu mees, me jõuame tegelikult. Jääkärt meister oli ka ikka muidugi. Ärge võtke seda kui reklaam. Me jõuame praegu... Ei olnud, kui pürts oli või, mis ta oli? Me jõuame Virumaale, selle Käsmuga. Kala oli. Midagi oli. Johansson, et taulit, et kõivõrd siis sulle endale sinu kogu see asja kodukanti meenutab peale värava mängu erinevate reliktide. No, mind huvitab see repertuaar, eks ole. Kui ka merega seotud on lugu, siis on sole. Ja need laulikud on seal ränna äärest ikka palju ja see, ma arvan, veel avastamata küllaltki. Ma Udo Kolgiga kunagi juba Setumaal käisin, ta
aga parimad laulikud on veel Virumaal. Aga need on tõesti veel läbi käimata. Läbi käimata veel, jah. Need olid ikka seal Virgi ja need ka seal kandinaali ka kõusad laulikud. Eesti parim laulik on seal kandist. Kuusalu haljala. Kuusalu haljala kandist. Tegelikult me võiks võtta asja nii, et kui me pagusest räägime, siis setudel on niisugune märk küljas. Võibolla kunagi 30 oli see märk halb, praegu on see võibolla isegi üle pushitult hea. Sõttu power. No just, et aga tegelikult on Viru power samamoodi. Näiteks mina ise mõtlen selle peale, et kui me sinu kodukandi lugu mõtlema. No näiteks, et mis on täiesti läbi kirjutamata ja läbi tegemata, ehkki Volmer ju tegi ühe filmi, on piiritusajamiste saagad. Ei, no see piiritusvedamise film on, üks lõik on Kõrtsa minu muusimus tehtud. See mees hakkas välja juba see. Ja no kuigi Käsmu on alati uhkustanud, et ta ei ole sellega tegelenud. Need viinistumehed ja need vergimehed ja need. Käsmumehed olid selleks ajaks juba rikkad. Enam ei pidanud sellise jamaga. Aga viinistumehed ei pidanud isegi Käsmu merekooli selle pärast tulema. Nad olid raha ju tuli ilma õppimiseta kätte. Ja me ju teeme ka seda, et näiteks nagu räägivad linnalegendid, näiteks Tallinnas, kus sai kultas oma raha? Salapiirituse vedu. Ei olnud mingit kohvi vedu, eks ole? Ei olnud mingi kohvi vedu, just nimelt. Kohvi pakkumine oli ta. Aga Käsmus oli ka kohvi pakkumine ja kahvi, aga seotud piirituse vedu. Me soomlane ütleb kova kahvi, paneks siit toots piiritus sisse. Muus, sina, kes sa seda muusiumeti vead, ütle, kuivõrd palju tegelikult neid samu piirituse vedamise vanu legenda tegelikult ka kuski külas veel elab? Kellegi suus näiteks? Ma olen kuulnud ainult niimoodi, seda Käsmuse liigub seal nii pilkamisi Vergi ja Viinistu meeste kohta, kui nad läksid lõpuks ka saksikuks. See on niisugu lugu, et kõik, mina itse oleb herra ja minu naine on robba ja minu lapsed on kõik saksa lapsed ja kui sinna tahad mulle kõlista, siis kõlista Viinistu piis. See on see rikkustu liiga äkitselt, eks? Sa jõuad mõned meeles segi. Kas mu jõukust oli naha visi. Ja step by step. Aga ikka salakaubaga. Salakaubaga muidugi, eks? Aga niimoodi poitselt rahulikult. See oli viisakalt, see oli sool. Seal on keegi rapsa rikkaks ja tänu selle ikka peast tollis. Üks asi, kui me räägime korraks sellest samast merest, Mart ja Jaak ka muusis laulavad. Me jõuame veidikene ka muusika, aga ma tahaksin teada, et kuivõrd palju ja palju tegelikult vastab tõele. See müüt, mida on esindanud Oskar Looritsest alates, et vole majakad, rannikule meelitatavad laevad ja nende röövimine. See on ju täiesti kõva sõna tegelikult. See oli mõisnike business. Ja ega see, et mõisnikel ikka kõik tahaksid rikkaks saada, ega ta on talupojad, et tal oli ikkagi isegi mehed, kes käisid rannavalvurite ülikondades ja see asi ikka oli, see oli mõistlik, oli ka Põhjalahe, Soome lahe ääres, oli ka Läänemere, see on ikka vana lugu. See käis pigel teistpidi. Laeva veebimine. Sest ehitada vale majakas, see oli kaalakohtune asi. Aga hoolitsida selle eest, et õigel hetkel see märgulõkke või majakas kustub ära. Noh, torn pihk, kõik sul jama. Ja siis juhtub. See oli palju lihtsalt. Ja mitte, et sa sõitad vale tule. Või lihtsalt, noh, õigel hetkel õiget tund ei olnud. Ja sõitsidki nagu arile, kui ta kohe läks matki. No tegelikult on erinevad folkloorikogad kogujad on ju juhtinud tähelepanu küll, et mille tõttu erineb just nimelt ta rannafolkloor, ütleme veidikenegi sema folkloorist, ikkagi see on puhas rööv. Teise, no, mis on vandjaväijujad, see on hiidlastel, eks ole. Ja suurem ja kuulsamaid lugusi oli ju see Kundakandis, mis oli Olearise asi, eks ole. Ja mis sai dokumenteeritud ja suur pikk protsess ja tänu sellele, et laevaõnnetusega sattus üks mees siia, kes oskas ka ühtema teist Eestirma kohta kirjutada ja rääkida ja joonistada ja nii, et neid oli, küsimus oli see, et huvitav oli see süsteem, kuidas külasti märku andi, kas olid omad laevad, olid võõrad laevad, oli vaja neid päästma minna või oli neid vaja röövima minna, need olid kõik nüüd eraldi signaalid pidid olema. Aga samas olge mausat, ega röövimata ei jäetud. Ei, no,
Monte peal või võtti mõeldi mere peal samuti. Ma saan mere peal suuremad noosid ainult. Kui me räägime ranniku ja sisema muusikast, siis see on ka täiesti eriline asja. No, näiteks tõin selle setu näite sellepärast, et no, tõepoolest see on ka piiriäärne asja. Meri on ka alati piiriäärne asja. Virumaal võiks tegelikult tuua ka muusikalisi mõjutusi või näiteid. No, sina ka kui antud ala tegemine peaksid teadma näiteks. No, praegu on, ega siin on koolkondade küsimus ka, see Virumaa ja see Soome mõju, eks ole. Ja see väljamaa mõju, mis meremehed kaasa tõid maailma reisidel. Kunda sõbrapäevad, eks ja üle Soome. Esimene mõjutus tuli Soomest, eks ole. Aga igas sadamas olid omad laulud ja meremehed võtsid kaasa, tõlkisid need sõnad, eks ole, võtsid seal muusika kaasa. Mul ei ole seda ülevaadet, aga see oli ikka rahvusvahelised sidemed. Ma ütlen, kui mina lähen vette või käsmud poisid läksid vette, põlvisadik vette, siis nad olid ühendus kogu maailmaga. Aga kui seal Setumaal lähed vette, siis sa oled karjapoisi perspektiiv. No, sa oled ühendus teise kalda kõik. Teise kalda. See on karjapoisi perspektiiv või perspektiivid, kuhu vaatab, olid erinevad. Ja sidemed ja mõjutused olid palju. No, täna Jaak ja Mart hakkavad laulma kell on tegelikult äärmiselt rannaäärsed asju, näiteks eriti Rootsi mõjutust, aga mina tahan sinu kas küsida, huvitav, mis sa arvad, et kui me võtame nagu Põhja-Eesti, mis on Soome mõjutustega, ja Lääne-Eesti, mis on Rootsi mõjutustega, huvitav, kus see veelahe võiks joosta, mis sa arvad? Ega see on sujuvalt läheb, näiteks see kogu põhjalannik aga näiteks Soome ühes põhjal... külas enam ei ole Rootsi mõjutusi ja teises ei ole Soome. No, Käsmus on isegi talu nimed on ja perekonna nimed on Rootsi pärast, aga need on Soomest tulnud. Ei ongi, see vastas randane põhjust Rootsi keel. Ja Soomlas olles rootsiste selja taga sise. Et see Soome kaudu ja mitte paljud kalapüügi ja meresõidu huvitavad Soome, Rootsi, Taani, Holland hakkas see rida tiimalt tulema. Nii et seal Skandinaavia kaudu. Tallinna kilu tega toona. Tallinna kilu muidugi oli väga tore kaubamärk, aga tegelikult see tehti ikkagi kalarannas. Esimesed auhinnatud Tallinna kilu. Esimene oli ikka Hara Sada. Hara Saares. Mis Rootsalane tegi? Pärast on kolised muidugi. Tallinna. Võtti kuule. Sina kui täiesti professionaalne ajaloolane ja mis veel olulisem, professionaalne kiid ja võib-olla siis ajaloo populariseerija. Pigem nii, professionaal populariseerija. Et kui me võtame kogu selle ranniku, näiteks Virumaa, ütle, mis on need asjad, ma ei mõtlesigi kõige kõrgemalt juuka olast, et niiviisi, mis on need asjad, mida sa oskad alati öelda väestlasele, mida, näiteks, mida sa ütled mulle, mida ma ei tea? Ainas see on kõvas. Palju. Ja, aga sama selle, noh, kus ma nüüd kohe tean, mida sa tead, ei tea. See selgub kõik. Ei proovi. Eks on, jah. No, aga miks mitte? No, jah, aga... See on propaganda juba. Loomulikult, sina ole punkte, tema küsib. No, mälu mängijad. Miks mitte? No, see on, jah. Kus on su vastakese vabal? See on nagu tunda midagi eesti keeles, siis võtab tükk aega, mida ma nüüd sulle ütlen. No, ütle mulle ema ja isa näiteks. Tegelikult küsimus oli tõsine. Mis mõttes, jah? Jah, tõsiselt küsimus mulle esitas, ma ei oskas vastatagi. Kõige uudsem on kui see, et ta ei oskagi. Jabur on see, et ma arvin küsima, ta arvin vasta. See ongi see. Ma ootan, et vastust. Järsku küsin. Ja midas küsid endalt, kes sinu vastust ei taha. Mitte kisugumane abemeest ära. Okei, ma saan aru, et meie saates on tulnud tempolangus, kuna Ott Sandor, sõbrad, ta ei oska mõelda mitte ühtegi küsimust välja põhjaranniku kohta. Võib-olla aitab seda edasi. Aga nüüd jõma, mis asja põhjaranniku kohta? Küsimust. Küsimust on? Jah. Ma mõtlesin, et minust läks mööda see asi. Sinust ei näinud seda mööda. Ühesõnaga tegelikult, mida sa näitaks? Mida sa näitaks seda, mida tõesti võib-olla inimesed teisegi ei tea? No praegult on eestlaste huvi on saarte peale midagi, mida kõik otsivad, meil on kõik oli seal kinni oli, meri oli kinni. Merega kogu info on, mis merega seotud, meresõiduga on, see kõik on seotud. See on kõik tundmatu maa, aga või laevahitusest või meresõidust selles mõttes. Väga hea, hakkame laevahitusest, hakkame väike sadamatest näiteks. No,
huvitav on see, et mere ääres, mis on erinevus Lõuna-Eestiga. Mere ääres on inimesed vabad. Neil ei olnud kubjast. Selles mõttes vabad. Aga nad läksid merele. Väga väiksed majad ja veel väiksemad võrgupuurid. Läpselt. Läksid merele vaatama selle järgi, kuidas ilm oli. Ja mõisale nad viisid siis oma andami või oma rendi, viisid kas kuivatud või soolatud kalaga. Aga see ka põllumehel oli kubjas, oli põllul tal keppiga seljas. Ja selles mõttes oli ranna rahvas natuke vabam. Ja nii kui hakati mujal äritsema maaga ja majadega, ranna rahvas sellega kaasa ei läinud. Nad osid omas laevad tal majad asemel. Vene kirjandusklassikud on võrrelnud kunagi, ma mõtlen Peeter Esimese jubedat kihku, või õigem juba Ivan Julma jubedat kihku avada ühesõnaga siis Läänemeri ja teha see hakem. Võrrelnud Nerd millega? Steppiga. No seal ka lainetab, rohi lainetab, jah. Ei, ma mõtlen mõttetavarus. No mõttetavarus, jah, aga muidugi esimene mulli on see, et sa võid ju roo välja ka vaadada kundas kalda peal. Ta lainetab ja väga põnevalt, väga huvitavad värvid. See on hõlm. Aga seda mõte, et kubjast ei olnud ja ei osatud maad, ei hakatud ostma, millega spekulantid nüüd liikaks läks. Ja nüüd on Audis, eks ole. Ja laev osteti ja pandi ta tööle. Ei olnud mõtet, et kõik me oleme rentnikud maad peal, eks ole. Ei ole mõtet oma maad osta ega niimoodi asja, mis on... Üks päev osid ka stepiliselt traktori andale. Siin selle liivast maad ei olnud mõtet osta, eks ole. Ostad vaeva, läksid sõitma. Võt, sul ei ole mulle tulnud ühtegi head küsimust, on? Ma mõtlesin, unustasid selle lolli küsimus ära, et küsimus. Ei, ma olen väga järjekindel ja nüri inimene, ma ei unusta midagi ära. Aga kus see laevahituskunst tuli siis Eestimaal üldse? No aga mõtleme, Vello Mäss kindlasti teab seda. No aga ütlemegi, see tuligi Euroopast, eks ole. Meil on paadiehituskunst, me oleme Eesti kultuuri ristteele. Meil on neli erinevat suunda, kus on tulnud. Me oleme ka looduse poolest ja oleme kultuuri poolest ristee peal. Ja üks on, kui Peeter Esimene hakkas ehitama, et saab Peeter Pulis laev või Hollandist tulid meistrit, aga need kirvemehed olid soomlased eestlased ikkagi. Pellingshausen läks sõitma, tal oli meeskond, oli tal Saaremaa mehed olid peal. Aga meis on õige, et tegelikult põhjarannikul põhilised laevahitusmeistrid olid Peeter Saaremaa. Ja seal äädeneste rannikul ka põhjuselt saab. Ütleme, ei on selle mõtete avarusega igast küljest. Keelkonna kandi mõved põhjuselt ja need olid seda omakorda tihti õppid ojamaal ja mujal ega kaugel. Ikka seda Euroopast oli see... Ikka seal kaugel. Ikka see ka. Võtkule, põhjarannik, küsimus jõusse. Räägi mulle midagi. Mis tõi rikkuse põhjarannikule? Mina ütleks oma pool aruga selle sajandi jooksul ikkagi salapiiritus võedud. Parem. Mis võis võrra? Ka ütleb minu lihtne talupoja mõtsult laev odaröövimine. Kahe vahel. Oluline murrak. Nii, aga ma ei tea. Tähtis ajaloolne sündmus, mis pani põhja all. Krimmi seda mõtled, jah? Loomulikult. Krimmi sõda. Sõda on ikka keegi panen bisnesi tegelikult sõda. Ja ehk aitäh inglastele, aitäh prantslastele, aitäh plakaadile, aitäh soolapuudusele. Ja et nad oma laevadega nii-öelda kotti tegid on. Mõtleks tegelikult, kui me räägime rahvuslikust ärkamisest ja selle materiaalsest baasist, mille juurest räägime ainult linakasvatusest. Geoabuse lõpp, linakasvatust, alude väljaostu võimalus, unustame ära rahvuskapitali teine põhine teke, Krimmi sõda, plakaad, soolapuudus, soolasalavedu ja mõisa ja talu hämmastav koostöö, mõisa küla koostöö sellel teemal. Neil on veel seda rahvuskapitali teketanud ka muudel salapärastel asjadel. Näiteks üks omast ringkonnas oli Paldiski rajamine, mis tegelikult toitis päris suurt osa rannikust, nüüd siis küll mitte Virumaad või... Kui täna päeva tulla, jumal tänatud, et Venema meile plakaadi pani. Muidu oleks ei hakkad Venema vahet käima ja oleks igimoodi paljad, eks ole? Täpselt. Aga te olete kõik riides. Te olete riides. Mul on ikka lääne riides. Lääne see riides, mul on Saaremaa tehtud ka. Sul on ka selles. Aga sul on heiksem. Aga läheks veidikene muusikale. Me oleme peatunud lihtsalt põhjarannikul, aga räägiks tõepoolest iga muusikast. Kas sina jaoks näiteks Ott, kes sa
puutud muusikud kokku sama suvaliselt ja meile lihtsalt nagu on iga teine ärakond. Kas sinu jaoks tähendab Põhjaranniku muusika midagi teistsugust? No, parem rahva muusika. On sul mingi näide näiteks? Suurest see. Ehk no, suurem osa seda, mida peame üldse nii-öelda Eesti regi lauluks, mis ei ole Setu laul, mis on uue Kihnu laul, eks ole, ehk no, paljud kohti on, kus sai väga palju veel üles kirjutada. Üks ülejäänud no, ka meie vära mängud Tallinnas ja mujal, neljanda baseer, suuresti põhilised meie kandi muusikud. Ehk no, Muusalu Aljala Kadrina üles kirjutasid põhjus kõik seal. Ehk ütleme, noh, laias laastus Lahemaa, mitte päris, mitte laie. Ikkagi need kolm kihelkonda täies ulamas. Aga see aga põhiliselt, kus kõik üles kirjutati, peamised rannad ülamas. Ma ei tea muusikas mitte midagi, eks ole. Aga ma mõtlen, aga rütm, eks ole. See sõudmise rütm, eks ole. See peaks midagi põhjaväinikult teine olema. Rütmiliselt jumala sarnane Lõuna-Eesti muusika. Mis kordi rütm seal oli? Ma ei tea, ma ei tunne seda. Kas on seal? Ma ei ole rütm. No, on... ei rütm, aga no, kuskis nad võtavad. Ei saa sama vikingi laevaga või oma sõudevaadiga läksid, et rütmis ühte meeskonda panna käima, nad pidid, aga sa ei hakkanud olema 1, 2, 3. Mingi laul pidi selleks olema, mis andis selle rütmi, et kõik korraga tõmbavad ja ei väsita ja läheb. See on üks eripära, mida me ei tea, kuidas täpselt oli, aga see oli kindlasti mingi, võib-olla see ka, oli niuke küllalt, ta ei olnud, see oli mingi väga lühike lause võib-olla või niuke stroof, eks ole. Aga muide see laulu korraad, selle võib kaas üks asi. Mida kaldalaudakse laevas laulavad ikkagi mitte orjad ja vaid vabad inimesed. Vaata, nii nagu kihtlased olid vabad inimesed, olnud olukorra. Nii kui Setud oli Poola rahvas, kuninga rahvas, ehk roonud olukorra ja kloostide olukorra, mitte mõised olukorra. Nii samamoodi need rannaküla, kus sa ei saanud kedagi vägis kinni hoida. Ehk kõik need põhjaranniku suured mõised. Ühel pool on Padrikud ja Soo, ja suured läbipääsmad laaned, teisel pool on meri ja Soome ja Rootsi, kus päris odas pole tund. Kui ei meeldinud, panid üle mere Soome. Sellised kõik mõistlikud pidid koht mõtlema sellele, et ela ise las teistel keela. Kuidas jookseb rahvas laiv? Ta läheb mere, üle mere ja ongi kõik. Soomes on ju palju Eesti külasid. On, Kabelu ja teised saame näiteid järjest. Ja rääkimata Kalevi viigi järgi, eks ole, tegelikult üldse, mida see kosnab Soome rahvas üle jooksul teistlastest. Suuresti ja vastu pidi omakorda Põhja-Eesti rahvas palju siis koosneb jällegi. Üle jooksul koosnes, et see toodi sealt töö, jah. Jällegi nüri näoga tulen tagasi muusika juurde, võt rääkides folkmuusikast, rahvamuusikast, millest iganes. Ükskord ma läksin praktiliselt kaklema, ei peaaegu, et väga tülli, Ando Kivibergiga. Kui ma tegin temaga Eesti Ekspressi lugu folgi olemuses. Ja Ando Kivibergil oli absoluutselt teada ja määratletud, noh, mida tema nagu loeb folkmuusikulka, mida mitte, noh, mis siis nagu saab Viljandi, siis nagu mis mitte. Ja minu jaoks, noh, minu isiklikult, minu jaoks on folk nagu veidikene laiem mõistes, et see on ka tänane folk, võibolla omne folk, mingi sümbioosida asjaolude kokkulangemine. Et huvitav, kas see, mis teevad Jaak ja Mart, kas see on folk või ei ole? Näiteks ütleme nii, et Kiviberg lased neid ju esinema Viljandis sellepärast, et nad on võsetunud. Mitte sellepärast, see oleks folk. Aga teis, kuidas? Ma ei ole Kivibergi definitsioon võrab kuul. Ma loodan, et Kiviberg ootab seda. Mina ei tea. Ma tervitan Kivibergi. Hallo, Kiviberg. Mina ei tea selle, kas see on sõna, aga ma tean, kas see on hea muusika või kehv muusika. Mina olen kõige suurema elamuse muusikas, on Setu laulust. Ja kui ma tunnen, mul hakkavad teadnud kana lahto vihule, siis on see hea. On see nüüd solk või ei ole, mis on hea ja need on tõe. Ma olen seal käinud sealt tema. Ma ei räägi terminoloogiast niivõrd, vaid ma räägin just nimelt, miks ma tõin Kiibergi ja miks ma tõin ta halvaks näiteks. Kuidas inimesed kipuvad süstematiseerima. Ei noh, parem on ikka õlmav defineerimine kui välista defineerimine. Ja eriti taolist ähmaste nähtuste puhul, kus iga verel oleks nii omad piirid panna ja see tõttu, mida rohkem sa sellist asja teed või korral,
seda targemine avarama piiriks jääda ja mitte lõigata kuskilt servast lihtsalt ära üldiselt. See on see ei ole. Ma olen bioloog, eks ole. Inimese põhiomadus on, ta tahab süstematiseerida. Oli vaja loodussüsteemi panna, kõik asjad on vaja süstematiseerida. Eks no põhimõtteliselt ka... selle järgi tunnad ka ära, kas siis sammel kui siin. Mis sahtis see panna vanem, eks ole? Sa ju pead panema, mingisest sahtis seda pead panema. Ma mõtlen, süsteemiselt, eks ole. No jah, aga ma ütlen veel kord, sammel ikka see. Täpselt, jah. Kõik asjad on vaja süsteemi panna. See sõnakõlks, et inimesi olla kahte satsi. Ühed on need, kes jagavad inimesi kahte satsi. Teise on ette seda keegi. Inimesi on palju rohkem. Tead, palju erinevad inimesi on. Kas sa tead, bioloogina? Ja, ma tean. Nii palju kui koera tõugu sinna. Praegu tuleb, sõbrad. Palju on erinevaid inimesi? Nii palju kui erinevaid koera tõuge on. Palju on? Ma ei tea. Mul ei ole kõrna. Ma ei tea. Seda sa umbes tead, millest sa räägid. See on erinevad, erinevad maitsed on. Üks tahab sellist... Kas sa ise saad aru, millest sa räägid? Jah. Ei teaks, võibolla ei saa aru. Kus ma tean, mida mina mõtlen, kui ma ei ole kuulnud, mis ma ütlen. Ma nüüd mõtlen järgi, mis ma ütlesin. See on ju õiges, koerad on oma peremeeste nägu ja peremeed oma koerte nägu, järelikult lähemalt nii palju koera tõugus. Erinevad soove. Ja küll. Ja muusikaga sama lugu või? Korraks veel, siis pärimuskultuuri juurde laiemalt. Palju nüüd muusikaga? Kuna te olete mõlemad ilged demagoogid, siis ma esitan selle asja hoopis teistmoodi. Et palju tegelikult on Eesti tänases kultuuris pärimuskultuuri? Kindlasti nulli lähedal. Nulli lähedal kindlasti. Arvad nii või? Ma usun küll, jah. Võibolla minu vanaemal veel oli, aga emal juba väga vähe ja minul vähe. Nii. Teine küsimus. Kust algab pärimuskultuur, kus see lõpeb? Kus sinu vanaemal oli, kus või emal enam ei olnud? Kui kooliharidust ei olnud, see tuli põlvpõlva järge. Ta sai põlvedest läbi proovitud haridus, mis anti suusõnaliselt perekonnas edasi. Kogukond andis edasi, mida kogukond nõudis. See oli pärimuskultuur, eks ole. Aga klassikaline mõiste on ju ka see, et umbes kolmanda põlve jooksul katkeb kõik, eks ole, ja ilmselt see töötas sajandeid. Minu vanaemal oli veel, ei olnud katkenud veel. Sealt hakkas katkema, ütleme. Ühesõnaga, sinu ütled, et Eesti pärimuskultuur tänases kultuuris on nulli lähedal. No, kui null koma millegiga võib-olla. Seda ütles teoloog. Enne olete nüüd ette vajadol. Aga noh, see parratamatu. Vabandest, mida ei ole. Ülemineks. Ja öelda suuliselt kultuuri, kirjalikule kultuurile. Mina olen ka rohkem suulise sangri esindaja. Ma tean küll, sinult on väga raske ühte artiklit. Jah, oleme nüüd kirjuta, ma olen meeldib lugenud. Ja on rääkida. Aga see on õige, et klassikas mõttes pärimuskultuur on suuline pärimus. Ja nii öelda tekstidena fikseerida. Aga sa panid selle praegu väga täpselt paika enda arust. Et see on suuline pärimus. Paratamatult õigelt, jah. Et kui me seda vahet silmas peame, siis suulise pärimuse osakaal on kahanende kätkvasti edasi. Ja on muutunud nii-öelda protsentuaalselt õige tühiseks, nagu asja öelda. Aga see võib päris ära ikkaga. Ja samas see, et... Mis see kirikultuur juurde tõi? Jah. On see pärimuskultuur? No nüüd juba kindlasti. Suuline pärimus on kirja vandud. Ega see ei tähenda, et need asi muutuks ise enda vastandiks või lakmaks olemist. Ütleme see, et sa õpid ära laulu, mitte eeslaulja kuulates ja kaasa lauldes, vaid et sa loed ja selle meelde ja sa laulad seda ise, ehk trükitu teksti vahendusel, et kas on suur vahe või ole. Just oleks, just kui oleks. Väga imepärased ilusad olid need kirikulaulud, rahvapärased kirikulaulud, imeilusad. Laulud on meil tegelikult. See on herm muutus aeg enam kohe. Väga ilus. Kus see mõjutus oli nagu 50-50, eks ole? Nii et, kuidas me ikkagi pärimuskultuuriga räägime? Tobiasest me jääb räägime, jah? Ei, no, aga näiteks ma kujutan ette, et tänases saates, tänases kontsertist on näiteks homme Delfis uudis. Seal on terve hunnik kommenteerijaid. Kas see on ju ka pärimuskultuur, pange tähele, ühel hetkel? Ja teeme kultuuritähem, sinu tahate öelda või? Ja sina tahate öelda või? Ma viskasin õhku palli, kas sa püüad selle kinni? Minu on kohe nõus ükskõik, mis sina. Nõus on. Ei, aga mingis mõttes kõigel sellel, mis läheb peale. Ja mida kantakse edasi. Ehk selleks, et rääkida pärimust, ma tuleb pärija. Ehk kui on pärijad, siis on ka pärimus. Mõte ongi see. Võib-olla ka, jah. Mõte on ka see, et kas me ei ole oma kultuuriga lennud mõnes hunnikus liiga elitaarseks või me võttes seda ainult
kui sellist apoteoslikku kirjasõna ja nii või see ainult kultuuri olla, aga tegelikult on suvaline kõrtsjutt, millest sünnivad toredat linnalegendid. Mina kuulsin, mina nägin, see rääkis, mida nagu võibolla antud hetkel ei pruugigi hinnata, aga näiteks 15 aasta pärast on ikkagi šef rääkida, kui tuleb sinu juurde akadeemik Anto Raukas ja räägib, millist kõrtsi ta nägi, mille nimi oli Laava nina, mis on jumal teab, kus ta majad enam pole. No jah, linnakultuur on ikka praegusel ajal ütleme, see keskkooli lastele või rääkida, see on hoopis midagi muud, see hüppe on väga suur, mis on nüüd tekinud. No aga hüppe on kogu maailmas olnud linnastamise hüppe 20. Sajandi jooksul, aga see ei tohiks see mingi ime olla. Kui enne oli sajandite pikkune areng või ei pea kui muutunud sajandeid miski asi ja nüüd äkki on see kiirus minu vanaisast ja vanaemast kaasaega, kahe-kolme põlvkonna ja see hüppe on väga suur. Me ei tea, see ei oska seda hinnata isegi seda tähtsust või? Ma ütlen täiesti pärimuskultuuri vastaselt sõna okidoki praegu. Ja, kas näiteks sinu jaoks Jaak ja Mart Johansson taulid, kas nemad üritavad sangadega kinni hoida minevikust või on nad hoopis tükkis minu poolest, ma ei tea, no. Tulevuse põlikonna tee või mis iganes? Kule... Üks on ajaloolane, eks? Sinule kui bioloogile. Uuritakse ajaloogu alati, muusika samuti. Teie pole on liigi määratlus. See on muusika ajaloogu. Liigi määratlus. Ja elab puude ajastuse. Nii palju erinevad inimesi on need kaugusagile. Bioloog, liigi määratlus. Mis on Johanssonid? Johanssonid, jah. No nendele, nemad toovad kaasa aega vana asja. Ja sünteesivad ümber selle asja. Nii, et siis kas on tegemist pärimuskultuuriga? On ikka, kahtematult. Ühesõnaga, täpselt vastust ma ei saanud, aga ei, no, ma sain liigi määratust, ma päris ei saanud, ma sain teada, mida nad söövad ja mida nad teevad. Ta ei tee ise laulu, ta võtab vana laulu ja laulab seda uuesti, iga laul ja laulab seda natuke teistmoodi ja annab uues võtmes. Ta on ikkagi läbi tulnud kusagilt ajast. No seda teeb isegi Jaagub Kreen, ma arvan. Ja, ma... Ai, aga, aga. Mis ei olnud kompliment. Aga, mida sina teist aru? Sina määratud teistmoodi. No, sa ei saanud liigi määratusega hakkama. Määratleme siis mentaalist. Nende muusika minu jaoks on kogu olevikuline. Sest et Paru laule... Minu meelest on ka. Minu meelest Jaak ja Marta on väga olevikuline. Aga nende endi lauluvara on väga olevikuline ja on osutunud nii-öelda ka tulevikuliseks. Eh? Laulu, mida nad on laulnud, mõtte juba kui ammu ja neid lauldakse tõlini ja jäädakse vatud päeval neid küll laulu. Ja järelikult noh, asi on minevikuline, olevikuline, tulevikuline korra. Ja võibolla isegi, et noh, mingis mõttes on sama tunda. Olen just kui tagurpidi sõud ja silmad ikka minevikus. Tagurpidi sõud ja siiski kodu ja nii edasi. Noh. Aga jah, see tagurpidi sõud, mida juba ongi see, et nad võib sõuda nii, sõida naa. Aga noh, tagurpidi sõud on täiesti loogiline ja klassikaline sõud asel. Ja. Mis see tähend seda, et sa ettepale vaata, aga sa väga hästi näed ja tead ja tahad teada ja tahad mäletada seda, kus sa tuleb. Täpselt. Ja küll, ja. Kuna Ott tegi väga, tõesti tegi väga ilusa võrdluse praegu näiteks Johanssonide peale, kes tõesti siin esinema hakkavad, aga ikkagi ma jätasin praegule, et võrdleme näiteks Johanssonide, kui Johanssonide oleks taim, mis taim ta oleks, need vennaks? Tema on siis juba hübriid. Milline hübriid? Millest? No, hübriide jääb siin võtta tegelikult kromosoomide arvu suurendatakse, eks ole? Ei, räägi lõssenkis, mis siin räägid... Ei, see on jaloviseerimine, eks ole? Ei, jaloviseerimist pole ka vaja, sa olid tega imikutega. Aga ikkagi, mis taimed nad võiks olla? Aga mis taimed? Taimid, ma tahan teada. No taimega on imed. No kui laulumest peaks ikka mingi lille panema. Nii. Jaak on mis lill? No eks ta on siis rukki lill panema. Jaak on rukki lill, mis Mart? Mart on eraldi või? Ühest perekonnast juba. Üks perekond peab ühelt... Aga nüüd sa tegeledki praegu jaroviseerimisega, sa paned kaks isiksust ühte paati. See on teine... Sa alat merele. On ta teine perekond. Nad on kaks erinevat venda, nagu ma räägin, aga üks perekond. Kaks eksemplari. Kaks eksemplari. Nad on ühes perekond. Ja küll, üks on rukkililine, mis on teine? No ikka see on rukkililine, aga midagi jah. Või peab natuke teist ärvi olla, aga ta on saanud eri mõjutusi. Ma ei tea, kas kallis vaata saab aru. Perekond liik on liik, eks ole, aga ühesugused liigid on ühes perekonnas. See
isendit. No jaa, aga siis võiks olla näiteks keegi võiks olla Maarja lõhn huulhein, mida pannakse Subrovka sisse. Ja teine võiks olla rukkili. See on huulhein. On see on peal, mida pannakse Subrovka sisse? Maarja lõhn huulhein. See tõttu seeras parmust. Aga mina pole kontrollinud. Mingi seen ei olnud? Ei, see on üks kõrs. Ja küll, mina arvan, et tegelikult bioloogia jätka. Sellepärast, et ma mõtlen praegu vaese vaataja kuuleja peale, kui ta kuuleb, et see, mis hakkab tõjuma, on rukkilill ja see on rukkilill. Väga ilus lill ei ole. Mida sina ise pakud? Intriigi ei ole. Mina arvan, et ta mõtlen sulle, mis on. Mina arvan, et Jaak on närtsinu tõunapuu, aga Mart on roosi okkad. Rukki lill alati parem. Rukki lill. Ma tahsin hästi öelda poisile. Rukki lill on muide ähtaad küsimus. Elisa rahva rahvuslinna Rukki lill Eestis. Aga pole õrn ainugi. Sakslast. No ilmselt. Aga sellel vaatamata on väga õnnestunud valik ja mis pärast. Rukki lill olemuslikult, mis ta on, umbrohi. Ma Eestus elujõud taandub raasile, umbrohi ei hävi. Nii et Johansson on siis umbrohi. Mingi roosi. Tegelikult nüüd me oleme, ma arvan, ka päris tõele lähedal, et tõepoolest, et see on umbrohi. Kas kõhedust ei tekita, et rohkem rolli jaoks mõeldud kohas esinevad Johansson lõpis teise muusikaga, aga nad kindlasti on umbrohi, aga nad sellest jäävine. Ma ei tea, on see... See on keelatud muusika sinna. Ei, ma ei ole, aga vaata seda kohkidab. See ei ole nagu üks kui selleks mõeldud. Ma olen ausalt esimest korda. Aga ringi oskad vaata? Ma olen rock, mulle meeldib muidugi. Aga saate ajal ei kõlba selja taha kahtada, mis võib selja taha. Lõdalt. On saab tüdrukult ka midagi vaadata. Praegu veel ei ole. Küll nad varsti tulevad. Laulavad juba, varsti ei laula veel. Ja küll, et me lõpetame selle määratuse, me lähme väikesele vaheajale õigemine tegelikult. Meie lõpetame jama ja läheme kontserdile ja kontserdi vahel, ma arvan, me kohtume vaatajaga mõneks minuteks veel ja siis võt siis ma nõuan sinna täpselt määratust. Väga alas. Võtavad uusi küsimust. Väga alas. Uute lollite küsimustega, jah? Kuule, aitäh, väga lõstlikult. Kuule. Mida on?